elo hei lass. Hei gëtt elo geschwënn zimmlech waarm an dann geet an d'Lut. A lass, ech si prett. Faszinant mat wéi enger Präzisioun dass een esou e Ballon ka fléien. Ech muss ganz éierlech soen, dass ech ëmmer gemengt hunn, mam Ballon giff een an déi Richtung fléien, wou de Wand een ebe mathëlt.